Tsiku namba 26. Msamariya wabwino. Nanga tichite chiyani? Nanga malemba anena zotani? Inu munawatanthauzira motani? Uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi nzeru zako zonse, ndi kukonda mnzako monga udzikonda iwe wekha. Wanena zoonadi, kachite zomwezo ndipo udzakhala ndi moyo. Nanga mdzangayo ndani? Osati ankhondo yawo. Nanga Kaisara? Panali munthu wina anali kutsikira ku Yeriko kuchokera ku Yerusalemu panjira achifwamba anamugwira namvula zovala, nammenya namsiya ali pafupi kufa. Zinangochitika kuti wansembe wina anali kupita panjira yomweyo. Koma pamene anamuona munthu uja, nayenso anangolambalala. Chimodzimodzinso mlevi wina wantchito wa ku nyumba ya Mulungu anafika pamalopo, ndipo pamene anamuona munthu uja, nayenso anangolambalala. Koma Msamariya wina ali pa ulendo wake anafika pamalo pomwepo. Pamene anamuona, anamvera chisoni. Anadza nathira mafuta ndi vinyo pa mabala ake, ndi kumanga. Atatero anamukweza pagulu wake napita naye ku nyumba ya alendo namsamalira bwino. Mmawa mwake anatulutsa ndalama ziwiri nazipereka kwa mwini nyumba ya alendo namuwuza kuti amsamalire bwino, ndipo mukamwaza ndalama zina ndidzakubwerezerani pobwera. Ndani mwa atatuwa anakhala ngati mnzake wa munthu amene achifwamba anamugwira? Amene anandichitira chifundo. Pita tsono nawenso ukachite chimodzimodzi. Kodi nchifukwa chiyani atsogoleri achipembedzo achikunja ndi ankachisi amasiyana? Nanga ndi njira ziti zimene achipembedzo akunja ndi ankachisi amafanana?